Editoria locali. Cun s'aprobada de s'òrdini de sa dì presentau de su deputau PD Emanuele Cani e cunfrimada cun votu in favori de Parlamentu e Guvernu, sa voluntadi de fainas in profetu de s'editoria locali. Un'atu chi fait cumentzai s'aficu pigau su duus de su mese martzu, candu ant aprobau su primu òrdini de sa dì presentau sempri de Cani in favori de custa banda. Ca finas s'informatzioni est obrigada a fai is contus cun sa crisi, at decrarau Cani, e creu chi siat de importu mannu a avalorai sa possibilidadi de sustentai custa realidadi arreconnoscendindi su rolu sotziali e assegurendi su pluralismu chi in farta de ainas de sustentu arriscaus de ponni in perìgulu. Crònaca de Carbònia. Is carabineris de Carbònia ant arrestau a unu pregiudicau malu de corantatres annus, bagadiu e desempreau. Giorgi Mocci ddi narant. Is reatus chi dd'imputant funt mineta e arresistèntzia a ufitziali pùblicu, firmada de unu servìtziu pùblicu, fura sighida e dannus grais. Arisera mengianu su personali de sa sotziedadi Abbanoa at pediu agiudu a is carabineris de Carbònia po fai unu controllu in is contadoris de su nùmeru tzìvicu trexentusunu de bia Dalmàtzia. In s'ora de su controllu is tènnicos de sa sotziedadi chi guvernat su servìtziu ìdricu ant iscobertu chi Giorgio Mocci de diora ndi bogat s'àcua a fura de s'arretza ìdrica. A s'òmini dd'ant cunvocau ananti 'e su contadori de domu sua, innui dd'ant cuntestau su reatu de bogada abusiva e fura de àcua. Mocci, in arrespusta, nd'at iscardancau totu sa scàtula de is contadoris relativus a su nùmeru tzìvicu trexentusunu, minetau de morti a su personali Abbanoa e s'est furriau a is carabineris chi dd'ant duncas arrestau. A Mocci dd'ant processau in deretura, s'arrestu cunfrimau e cumenti a primu misura dd'ant obrigau a sa firma dònnia dì. Dì de su lati de tita. Ddi narant lati de mama a millìmetru zeru, a s'orizinali faina promòvia de is cunsultorias familiaris de Igrèsias e Carbònia paris a sa Coldiretti Laore e a is grupus de promòvida Mamas pro Mamas Onlus de Carbònia e is de s'assòtziu de Igrèsias Consulteussì Onlus. Oi, in su mercau Colderetus chi faint ònnia mèrculis in faci 'e Campusantu, ant presentau s'aparadori Lati de Mama, innui is professionistas de is consultorias de sa Asl seti ant donau a is mamas noeddas o in abetu informus asuba 'e su lati de tita. S'atòbiu fait arregordai chi custa est sa cida mundiali de s'allatamentu, chi si ponit po s'ONU cumenti a obietivu de unu crescimentu sustenìbili, ca su lati de tita est aina de importu mannu acapiau a sa chistioni de ecosustenibilidadi. Su logu innui faint sartu amigu dd'ant scioberau ca un'alimentatzioni sana fata de produtus friscus e localis cumintzat pròpiu de su lati de mama, un'alimentu a chilòmetru zeru, naturali, biològicu, ecològicu e de badas. Dibata Alcoa. A is sindacaus Alcoa de Portuvesme e su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru s'atobiant oi in Casteddu po fai su puntu asuba 'e sa dibata chi imboddicat sa sienda e po dibati su benidori de duxentucincuanta traballadoris in mobilidadi, mesura chi si bincit su trintunu de su mes'e ida chi 'enit. S'ùrtimu atòbiu in chistioni est su de trintunu de cabudanni passau cun su Ministèriu de Crescimentu Econòmicu. Sa dibata Alcoa, dd'arregodaus, pertocat giai noixentus postus de traballu, cuatruxentutrintases deretus e prus de cuatruxentus in is apaltus. Antzianu Vìgilis in Carbònia. De oi est torra ativu su servìtziu Vìgilis Ajajus cun unus cantu antzianus chi ant a billai s'intrada e s'essida de is istudiantis de s'iscola Ciusa de bia Lombardia. Su servìtziu ddu frunint is ajajus de s'assòtziu Tres Edadis e is ajajus ant a tenni totus una tesseredda de arreconoscimentu, una peturina e unu capeddu cun iscritu Vìgili Ajaju. S'intentu est dòpiu, donai seguresa a is piciocheddus chi intrant e essint de iscola e cumbidai a is antzianus imboddicaus in su progetu una vida sotziali ativa. S'amministratzioni comunali, si ligit in una nota, s'augurat chi su servìtziu si potzat in su benidori ispartzinai a is àteras iscolas de sa tzitadi e de is fratzionis.